Pasonan bañá den manteka. Miéntras ku Yòb tabata lucha pa por a dil ku e kalamidat ku a dal-e, e a pensa di su bida den pasado i kon bon kos tabata ta p'e i kon e a hiba su bida. Papiando over di e dianan den pasado, Yòb a bisa ku den e tempu ei mi pasonan tabata keda bañá ku manteka. Yòb 29, seis. Tempu ku mi pasonan tabata bañá den manteka i e baranka tabata basha riunan di zeta pa mi. Por ehèmpel, den Yòbnan 29, dos, Mara mi tabata manera mi tabata ta luna pasá, manera den e dianan ku Dios tabata kuida mi. Yòb tabata papia over di e tempu ku Dios a kuida mi. E palabra hebreo pa kuida ta bini for di un palabra komun ku ta usá den henter Tèstamènt Bieu pa papia over di Dios su kuido di su pueblo. Salmo 91 diesun, Nahum seis 24, Pasobra E lo duna su angelnan e enkargo tokante di bo pa warda bo den bo kamindanan. Nahum seis 24, Ku Señor bendishoná bo i warda bo. Sin duda, Job su bida tabata bon. E kos importante tambe, e tabata sa ku e tabata tin un bon bida. Job 29, ocho te ku diesshete, E hóbennan tabata mira mi i tabata bai skonde, i e ansianonan tabata lanta para, e prensnan tabata stòp di papia i tabata pone man na boka, bos di e nobelnan tabata keda ketu, i nan lenga tabata pega den nan shel di boka. Pasobra ora orea tabata tende, e tabata yama mi bendishoná, i ora wowo tabata mira, e tabata duna testimonio di mi, pasobra mi tabata libra e pobernan ku tabata sklama pa yudansa, i e wèrfanonan ku no tabata tin ningun hende pa yud'é. E bendishon di e hòmber muribundo a bini riba mi, mi tabata hasi kurason di e biuda kanta di alegria. Mi tabata bisti mi mes ku hustisia, i esei tabata tapa mi, mi hustisia tabata manera un mantel i un tulban. Mi tabata wowo pa e siegunan i pia pa e lam. Mi tabata un tata pa esnan den nesesidat, i mi tabata investigá kaso di hende deskonosí pa mi, i mi tabata kibra kachete di e malbado, i tabata ranka e prooi for di meimei di su djentenan. Kiko e versíkulonan aki ta bisa nos tokante kon otronan a mira Yòb i kon e a trata esnan ku tabata luchando? Nos por a mira aki djis kuantu nan tabata respetá Yòb. E frase over di su tumamentu di su asiento riba e plenchi, Yòb 29, shete, Tempu ku mi tabata sali bai na porta di e stat, tempu ku mi tabata bai sinta na mi lugá di plenchi, ta duna e idea di un tipo di gobernashon di kua opviamente Yòb tabata parti. Tal asiento normalmente tabata keda duná na esnan di edat avansá i miembronan respetá di e sosiedat, i entre nan Yòb tabata altamente respetá. Pero nos por a mira ku asta e miembronan ménos importante di e sosiedat tabata stim'é, respet'é, e pobernan, e muribundo, e siegonan, e biudonan, esnan sin tata, i e lamnan, i esnan ku no tabata bendishoná manera Yòb sí tabata, tabata nèt esnan ku kende e a duna yudansa i alivio. Dios a duna den su Palabra un kuadro di un hòmber fortuná, un hende Kende su bida tabata, den sentido mas berdadero, un éxito, un homber cu tantu shelu como tera tabata tin e goso pa honra. Ellen G. White, Educate, página 142. Versículonan manera esakinan i otronan manera cu nos a mira ta mustra nos dicon Job di tur forma tabata un persona masha exitoso tantu den bista di hende como di Dios. Ta fácil pa ta exitoso i respetuoso pa esnan rico i poderoso i famoso. Con similar o bo ta trata esnan cu no tin nada etol pa ofrecé bo?